Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и социально-экономикэ щытыкӏэр 2192 гъэм и мазибгъум зэрыхъуар. Республикэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэм зыхэпщӏэ зэхъуэкӏыныгъэхэр илъэс къызэднэкӏам и мазибгъум къыщыхъуакъым. Хэгъуэгум и промышленнэ производствэм и зыужьыныгъэр 2192 гъэм и ещанэ кварталым тӏэкӏу ехуэхащ. Ар 101.5% хъуащ, етӏуанэ кварталым 103% нэмысыпэу щытами. Икӏи 2192 гъэм и мазибгъум къриубыдэу промышленнэ производствэм 2191 гъэм и апхуэдэ пӏалъэм елъытауэ и индексыр 202%-м щхьэдэхащ. Республикэм и продукцэм щыщу электрокъарур 20% нэмысыпэкӏэ, гъуэз, бахъэ, кондиционированэ ӏэмалхэр къызэрагъэсэбэпым 1%-кӏэ хэхъуащ. Щӏым къыщӏах хъугъуэфӏыгъуэхэм 2%-кӏэ, псыкӏэ цӏыхухэр къызэгъэпэщыным, кӏэрыхубжьэрыхухэр зэхуэхьэсауэ гъэкӏуэдыным, щӏыуэпсыр гъэкъэбзэным 207.7%-кӏэ я индексхэр ехуэхащ. Обрабатывающэ къудамэхэм ящыщу 2191 гъэм елъытауэ хэхъуэ къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ тхылъымпӏэхэм епха производствэхэр 22%-кӏэ, электрическэ оборудованэр 93%-м нэмыскӏэ, нэгъуэщӏ мыгъущӏхэкӏ продукцэр 7%-кӏэ, хьэфэ, пластмасс пкъыгъуэхэр 9.2%-кӏэ. Къинэмыщӏауэ, нэхъ мащӏэу къыдагъэкӏ хъуахэм хиубыдащ щэкӏхэр 1.5%-кӏэ, химическэ пкъыгъуэхэмрэ продуктхэмрэ 90%-кӏэ, псыхэкӏхэр 7%-кӏэ. Апхуэдэ къабзэу 2191 гъэм елъытауэ нэхъ мащӏэщ шэр 90%-кӏэ, тхъур 7%-кӏэ, нартсанэхэкӏ фошыгъу зыхэмылъ нэгъуэщӏ зыгъэӏэфӏ пкъыгъуэхэр зыхэмылъ псыхэкӏхэр 7%-кӏэ. Нэхъ мащӏэщ къагъэщӏа бжэ пластмассхэр 7%-кӏэ, пыӏэ ӏэлъэщӏхэр 1.9%-кӏэ. Адэкӏэ илъэсым и мазибгъум республикэм къыщыхъуа нэгъуэщӏ зэхъуэкӏыныгъэхэми дакъытепсэлъыхьынщ. Псалъэм папщӏэ къэтщтэнщ япэу мэкъумэш хъызмэтыр. Мыхэм къыщӏагъэкӏ, къагъэщӏ продукцэу кърахьэлӏэжар сом 2.5 миллион щхьэдэхым и уасэщ. 2192 гъэм и жэпуэгъуэ мазэм ехъулӏэу республикэм гъавэхэкӏ хьэцэпэцэхэкӏхэр, гъавэхэкӏ джэшхэкӏхэр, нартыхури яхэту гектар 122 000 хъуащ. Ар гектар 550 000-кӏэ нэхъ мащӏэщ ипэ илъэсым етлъытыжмэ. Хьэцэпэцэу яӏуащ тонн 723 000 нэмысыпэ, ар 9.7%-кӏэ нэхъыбэщ, 2191 гъэм и апхуэдэ пӏалъэм елъытауэ. Ику иту зы гектарым хьэцэпэцэу центнер 302.2 къытрахащ. Ар япэ илъэсым едгъапщэмэ, 7% нэмысыпэкӏэ нэхъыбэщ. ӏэщхъуныгъэм дыхуэкӏуэмэ, 2192 гъэм и фокӏадэ мазэм и кӏэм ехъулӏэу республикэм и хъызмэту хъуам зэхэту былыму 993 000 щхьэдэх зэрагъэпэщащ. Ар япэ илъэсым и гъэлъэгъуэныгъэхэм хуэдэ къабзэщ. Абы щыщу жэму 90102, 1.5%-кӏэ нэхъ мащӏэщ. Кхъуэуэ 902 000 зихъуэжакъым. Мэл бжэну 190 щхьэдэх, 1%-кӏэ нэхъ мащӏэщ. Мэкъумэш хъызмэт организацэхэм былыму 7.5%, мэл бжэну 7% яхуозэ. Унагъуэ хъызмэтхэм 202.5%, 1%. Къуажэ фермер хъызмэтхэм 93%, 92%. 2192 гъэм и щӏышылэ фокӏадэ мазэхэм мэкъумэш хъызмэт псоми зэхэту ӏэщу джэдкъазу тонн 122 000, шэуэ тонн 993 000, джэдыкӏэу 403 000 000 щхьэдэх къагъэщӏащ. Иужьрей илъэсхэм ди Къэрэшей-Шэрджэс цӏыкӏум ухуэныгъэхэр зэрырагъэкӏуэкӏыр дэтхэнэ зы дызэхэзыххэми фи нэрылъагъущ. 2192 гъэм и мазибгъум и кӏуэцӏкӏэ сом 792 000 и уасэ яухуащ. Ар 20.5%-кӏэ нэхъ мащӏэщ ипэ илъэсым и апхуэдэ пӏалъэм яхузэфӏэкӏауэ щытам елъытауэ. Бжыгъэхэм дахуэкӏуэмэ, мы мазибгъум къриубыдэу республикэм щаутӏыпщащ псэупӏэ, псэупӏэм темыгъэпсыхьа унэу 1133. Ахэр метр зэбгъузэнатӏэу 1703 мэхъу. Щӏэуэ яухуами, зэрагъэзэхуэжами лажьэу яутӏыпщащ ӏэщу 700, шыуэ 100 зыщӏэхуэн щӏэтыпӏэ, пхъэщхьэмыщхьэ, хадэцӏыкӏухэкӏ, кӏэртӏоф тонн 2100 зыщахъумэн ухуэныгъэр, бдзэжьей тонн ныкъуэ здагъэкъабзэ хъу хъызмэтхэр. Щэкӏым къыхэдыкӏа пкъыгъуэхэу 100, жыпс тонн 7,000 къэзыгъэщӏ ухуэныгъэхэр, 2,300 зи кӏыхьагъ гъуэз бжьамийхэр, 200 зи кӏыхьагъ, киловатт 102, 103 лъэщагъ зиӏэ электропередачэм тегъэпсыхьа кӏапсэхэр, 1 километрэ ирикъу псыкӏуапӏэхэр, метр зэбгъузэнатӏэу 2100 хъу сатущӏапӏэхэр, метр зэбгъузэнатӏэу 2100 хъу хьэпшыпхэм я хъумапӏэхэр, метр зэбгъузэнатӏэу 1100 хъу сату офис купсэхэр, цӏыху 700 зыщӏэхуэну зыгъэпсэхупӏэ унэхэр, цӏыху 100 нэмысыпэм ятегъэпсыхьа шхапӏэхэр, километр 123 зи кӏыхьагъ радиорелейнэ кӏапсэхэр, ныбжьыщӏэ 142 зыщӏэсыну курыт еджапӏэр, сабиищӏыр зыщӏэхуэну ӏыгъыпӏэ, сменэм къриубыдэу 92 узэкӏуалӏэ хъун амбулаторнэ поликлиникэ ухуэныгъэр, зи ныбжь хэкӏуэта, ныкъуэдыкъуагъ зытелъ цӏыху 100 ятегъэпсыхьа унэ-интернатыр, цӏыху 250 яхуэгъэзауэ щӏэнхабзэмкӏэ унищ, метр зэбгъузэнатӏэу 2740 хъу спортзалыр, цӏыху 2700 щхьэдэхэм яхуэгъэза, стадионым хэт щысыпӏэхэр, фэеплъ мыхьэнэ зиӏэ ухуэныгъитху жэуэ. 2002 гъэм Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм папщӏэ федеральнэ бюджетым сом 770,000,000, хэгъуэгу бюджетым сом 2,000,000 къыхэкӏыу ухуэныгъэм папщӏэ къратыпхъэу къалъытат. 2022 гъэм и мазибгъум къриубыдэу федеральнэ, республикэ бюджетхэм къахэкӏахэр зэхэту сом 770,000,000 къагъэсэбэпагъэхэщ. Псэупӏэ ухуэныгъэм дытепсэлъыхьмэ, 2022 гъэм и мазибгъум къриубыдэу республикэм метр зэбгъузэнатӏэу 792.5 хъу псэупӏэ щаухуащ. Ар 23% нэхъыбэщ абы и пэ гъэм и апхуэдэ пӏалъэм яхузэфӏэкӏатэм нэхърэ. Илъэс къызэднэкӏам и мазибгъум къриубыдэу автомобиль транспорткӏэ хьэлъэу тонн 100 бжыгъэ ягъэӏэпхъуащ. Ар 2021 гъэм и апхуэдэ пӏалъэм елъытауэ 90% мэхъу. Коммерческэ грузооборотыр 7,000,000 щхьэдэх хъуащ е 120% щӏигъу 2021 гъэм елъытауэ щытщ. Цӏыху къезышэкӏ автомобиль транспорту лажьэхэр къапщтэмэ, 2022 гъэм цӏыху 2,5 миллион кърашэкӏащ. Ар ипэ илъэсым и мазибгъум елъытамэ, 202.2%-щ зэрыхъур. Ди дэгъуэхэм къызэрывгурыӏуэщи, сатур розничнэ е оптовэ жэуэ егуэшыр. Япэу къэтщтэнщ розничнэр. 2022 гъэм и мазибгъум къриубыдэу зи гугъу тщӏым щызекӏуащ сом 792,000,000 зытехуа хьэпшып. Ар 2021 илъэсым и апхуэдэ пӏалъэм етлъытыжмэ, апщыгъуэм ищӏауэ щытам и 93.5% мэхъу. Ӏуэхур нэхъыбэу зэфӏэзыхыр 92.5%-р сатуущӏэ организацэхэмрэ уней хьэрычэтыщӏэхэмрэ ялъосыр. Гъэ кӏуам мы продовольственнэ пкъыгъуэхэр 92% ялъысащ. Ар ипэ илъэсым щыӏэм куэдкӏэ къыкӏэрыхукъым. Шхапӏэхэм мазибгъум и кӏуэцӏкӏэ шхын хьэзыру щащам и бжыгъэр ехащ. 2021 илъэсым яхузэфӏэкӏам и 92% нэсыфакъым. 2022 гъэм и щӏышылэ фокӏадэ мазэхэм ди хэгъуэгум пщӏэ зыщӏат хуэӏухуэщӏэу сом 100,000 бжыгъэм и уасэ зэфӏахащ е проценткӏэ къэтщтэжмэ, абы ипэ илъэсым и апхуэдэ пӏалъэм едгъэпщэжмэ, 101% мэхъу. Хуэӏухуэщӏэ ӏуэхухэм ящыщу нэхъ зызыужьауэ къахощ физкультурэмрэ спортымрэ 2.7%-кӏэ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр 2%-кӏэ, транспортым епхахэр 2.2%-кӏэ, коммунальнэхэр 1%-кӏэ. Пщӏэ зыщӏэт хуэӏухуэщӏэхэм я нэхъыбэр псэупӏэ коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэм, телекоммуникационнэ бытовойм яхуэгъэзащ. Адэкӏэ оптовэ сатум дыхуэкӏуэмэ, 2022 гъэм и мазибгъум къриубыдэу хьэрычэт цӏыкӏуми уней хьэрычэтыщӏэхэми зэхэту сом 100,000 бжыгъэм и уасэ ящӏащ е ар ипэ гъэ блэкӏам и апхуэдэ пӏалъэм етлъытыжмэ, 90% мэхъу. Тхыгъэр адэкӏэ пытщэкӏэрэ потребительскэ уасэхэм дакъытеувыӏэнщ. Къэрэшей-Шэрджэсым 2192 гъэм и фокӏадэ мазэм, ипэ илъэсым и дыгъэгъазэм елъытамэ, хьэпшыпхэмрэ хуэӏухуэщӏэхэмрэ я потребительскэ уасэхэмрэ тарифхэмрэ 3% хъуащ. Илъэс кӏуам и ещанэ кварталым и кӏэм нэблагъэу продовольственнэ товархэм я уасэр куэдкӏэ хэхъуащ, 2101 гъэм и дыгъэгъазэм елъытауэ щытмэ. Маргариныр 43.5%-кӏэ, шейр, кофер, какаор 22.2%-кӏэ, шыгъур, соусыр, шхынхэлъхэр 91% щхьэдэхкӏэ, пхъэщхьэмыщхьэ мэракӏуэ консервхэр 94-кӏэ, былымылыр, бдзэжьей консервхэр, фадэ зыхэмыт псыхэкӏхэр, кондитерскэ пкъыгъуэхэр, мороженэр, макаронхэкӏхэр, фошыгъур, лыхэкӏ полуфабрикатхэр, шхыныгъуэ хьэзырхэр, шэр, шэхэкӏ продукцэр, щӏакхъуэр, щӏакхъуэхэгъэкӏхэр, тхъур, щэр 7%-кӏэ. Нэхъ пуд хъуащ къэбыстэр, нащэр, пӏэтӏрэжаныр, кӏэртӏофыр. Арами, уасэр дэуеящ мэракӏуэхэкӏхэмрэ гъэщтауэ ящэ хадэцӏыкӏухэкӏхэмрэ 93%-кӏэ, 92-кӏэ. Мыӏэрысэм и уасэр 94.2%-кӏэ хэхъуащ. Мы ерыскъыхэкӏхэм яхыхьэу зи уасэ дэкӏуеяхэм ящыщщ машинэ шэрхъхэр, автомобиль псынщӏэхэр 93% нэмысыпэкӏэ, 93%-кӏэ, зэрытхьэщӏэ, зэрылъасэ пкъыгъуэхэр, сенычыр 92%-кӏэ, уӏэгъэхэр зэрапхэ пкъыгъуэхэр, парфюмерно-косметическэ, тхылъымпӏэхэкӏ товархэр, ювелир пкъыгъуэхэр, лъакъуэрыгъажэхэр, электротовархэр, нэгъуэщӏ бытовой ӏэмэпсымэхэр 92%-92%-кӏэ. Зи уасэр ехуэхахэм ящыщщ гъуэз моторгъэсынхэкӏхэр 92% нэскӏэ. Хуэӏухуэщӏэхэм япхауэ 2192 гъэм зи уасэ дэкӏуеяхэм ящыщщ кхъухьлъатэм и эконом-классыр 91%-кӏэ. Хэхъуащ потребительскэ кредитым и уасэр, автомобиль псынщӏэр страхование щӏыным епха ӏуэхущӏэхэр 70.2%-кӏэ, 75.5%-кӏэ. Апхуэдэ къабзэу гъэ къызэднэкӏам промышленнэ товархэр къэзыгъэщӏхэм я уасэ индексыр 170.5% хъуащ. Ар ипэ илъэсым 102.2% щытащ. Мыхэм къащхьэщыкӏыу мэкъумэш хъызмэт продукцэр къэзыгъэщӏхэм я уасэр 1%-кӏэ ехащ. Илъэс къызэднэкӏам и щӏышылэ, шыщхьэуӏу мазэхэм къриубыдэу Къэрэшей-Шэрджэсым цӏыху 1,207 000 лэжьыгъэ яӏэу щытащ. Абыхэм щыщу цӏыху 1,202 000 е 93.7%-р организацэхэм щылажьэхэращ. Нэмыщӏ зэгурыӏуэныгъэкӏэ организацэхэм цӏыху 2,100 щагъэлажьэ. 2192 гъэм и фокӏадэ мазэм и кӏэм ехъулӏэу лэжьапӏэ къалъыхъуэт цӏыху 1 102 000. Абыхэм ящыщу 92.5%-р лэжьапӏэншэщ. Мыр абы ипэ илъэсым и фокӏадэ мазэм етлъытыжу щытмэ, лэжьапӏэншэхэр нэхъ мащӏэ хъуащ 93%-кӏэ. Лэжьапӏэншэм и пособием хуэдэ цӏыху 1 100 къахьу щытщ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, 2192 гъэм и фокӏадэ мазэм и кӏэм ехъулӏэу организацэхэр хуэныкъуэу щытащ лэжьакӏуэ 2,5 000. Ар ипэ илъэсым и къэгъэлъэгъуа пӏалъэм нэхърэ 1.2%-кӏэ нэхъыбэщ. Зы ӏэнатӏэм лэжьапӏэншэ цӏыхуу зы хуэзэжыр. Къэрэшей-Шэрджэсым финансхэмкӏэ министерствэм къызэрилъытэмкӏэ, 2192 гъэм фокӏадэм и зым ехъулӏэу консолидированнэ бюджетыр гъэзэщӏащ. Къахэхъуам хуэдиз дыдэр къагъэсэбэпыжауэ щытщ. Профицитыр сом 292 000 000 нэмыс хъуащ. Ахъшэу къаӏэрыхьам и 20%-р хьэкълъыкъ мыхьэкълъыкъ хэхъуэхэм къахэкӏащ, 90%-р ирамыгъэгъэзэжыну къыхалъхьащ. Къагъэсэбэпа ахъшэм щыщу экономикэм зегъэужьыжыным сом мелуан бжыгъи хуаутӏыпщащ, псэупӏэ коммунальнэ хъызмэтым абы и ныкъуэ, егъэджэныгъэмрэ социальнэ политикэмрэ псом нэхърэ нэхъыбэж хуагъэкӏуащ. Узыншагъэм хуэгъэзауэ. 2192 гъэм и щӏышылэ шыщхьэуӏу мазэхэм республикэм и эпидемиологие щытыкӏэм къызэригъэлъэгъуамкӏэ, жьышапӏэхэм ехьэлӏа инфекцэ узыфэхэр тӏукӏэ нэхъыбэ хъуащ. Цӏыху 1,093 нэмысыпэу щытати, цӏыху 923 000 хуэкӏуащ. Абыхэм ящыщу къэхъуагъащӏэхэм щыщӏэдзауэ илъэс 70 нэмыса сабийхэм 202.5% яхуозэ. ВИЧ инфекцэ къызэуэлӏа цӏыхухэри нэхъыбэ хъуащ. Ахэр 2191 гъэм и апхуэдэ пӏалъэм 23 щытамэ, иджы цӏыху 202 хъуащ. Нэхъыбэ хъуащ япэу жьэн узыр къызэуалӏэхэм я бжыгъэри. Хыщӏрэ блыуэ щытар бгъущӏрэ зырэ хъуащ. Нэгъуэщӏ узыфэхэмкӏэ цӏыху бжыгъэ нэхъ мащӏэ хъуащ. 1502 гъэм и фокӏадэ мазэм и кӏэм ехъулӏэу, абы и пэгъэм хуэдэу, фэгъазэ, краснухэ, псчэуз, гепатит А, Б къызэуэлӏа республикэм щыӏакъым. Демографие щытыкӏэм дыхуэкӏуэмэ, 1502 гъэм и шыщхьэӏум и зым ехъулӏэу Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм цӏыху 137 хэщӏащ, дунейм ехыжащ. И пэгъэм ар цӏыху щиплӏрэ хыщӏым нэст. Хэхъуэр цӏыху пщыкӏутхукӏэ нэхъыбэщ. Дунейм ехыжа цӏыхуищэ къэс сабий 92 дунейм къытехьащ. Хэхъуэр ипэ илъэсым елъытамэ, зы проценткӏэ нэхъыбэ хъуащ. Дунейм ехыжхэр процентитхурэ ныкъуэрэкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Пӏалъэ къагъэлъэгъуам къриубыдэу республикэм зи ныбжьыр илъэсым нэмысауэ сабий пщыкӏуий дунейм ехыжащ. 1501 илъэсым а бжыгъэр пщыкӏутхут здынэстэр. Дунейм ехыж сабий цӏынэхэр зырэ пщӏэнищрэкӏэ нэхъыбэ хъуащ. Миграцэм и щытыкӏэр. 1502 гъэр къызэрихьэрэ хэгъуэгум цӏыху 773 къихьащ. Абыхэм щыщу сыт щыгъуи щыпсэуным я бжыгъэр 792 хъуащ. Псори зэхэту хэгъуэгум къихьахэри ӏэпхъукӏахэри цӏыху 7,791 хъуащ. Апхуэдэу иӏэпхъукӏа цӏыху 1003 къихьа цӏыху миныр хуозэжыр. Урысейм и хэгъуэгухэм щыщу ди республикэм къихьахэм я бжыгъэр цӏыху 192кӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Ди деж иӏэпхъукӏыу нэгъуэщӏ хэгъуэгу кӏуахэр цӏыху 101кӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Республикэм иӏэпхъукӏахэр нэхъыбэу здэкуэш хэгъуэгухэм ящыщщ Ставрополь, Краснодар крайхэр, Москва къалэр, Москва, Тюмень областхэр. Хамэ къэрал гъунэгъухэм иӏэпхъукӏхэр щыкӏэ нэхъыбэ хъуащ. Республикэм къихьэхэм я нэхъыбэр Узбекистан щыщщ, 772 хэгъуэгум къихьащ. Дыгъэр тепсамэ уэсыр полыдыр, сыхэувэну лъэр схущӏэмыкӏ, уэс хужьым хуэдэ гъащӏэр тхурехъуи, гъэугъурлыуэ къытхущӏырекӏ, уэс хужьым хуэдэ гъащӏэр тхурехъуи, гъэугъурлыуэ къытхущӏырекӏ. Хуэмахуэ хъуну гъэ дызытехьэр, къытхудэкӏуэну хъер берычэт, хэхъуэ зэпыту ди узыншагъэм, дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт, дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт. Уэс щабэр хуэму щӏылъэм къытосэр, гупсысафхэм сыхолъыхъухь, ӏэплъэу гуфӏэгъуэ гур куэдым носыр, хъуэпсапӏэм хэту псэм къеущыхь, ӏэплъэу гуфӏэгъуэ гур куэдым носыр, хъуэпсапӏэм хэту псэм къеущыхь. Хуэмахуэ хъуну гъэ дызытехьэр, къытхудэкӏуэну хъер берычэт, хэхъуэ зэпыту ди узыншагъэм, дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт, дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт. Гъатхэр къоблагъэ гущӏэм кърипхъэу, уэс хужьым хуэдэу гугъэ нэхъуэт, и нэбжьыц тхъуахэм къапихыу щытхъур, пхъэщхьэмыщхьэ махуэм щӏэр ӏуегъэкӏуэт, и нэбжьыц тхъуахэм къапихыу щытхъур, пхъэщхьэмыщхьэ махуэм щӏэр ӏуегъэкӏуэт. Хуэмахуэ хъуну гъэ дызытехьэр, къытхудэкӏуэну. узыншагъэм дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт, дыздэпсэуну хъуэхъуу дывгъэӏэт. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.